buy what you need. You got the 9 to 5, but baby, it's only high. So don't be thinking I'll be home and making up the past. I never learned to cook, but I can ride a hook. Sing along with me, sing along with me. Meledak. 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 Di dalamnya ada itu permata. Ayo kita buka yuk. Iya. Adik mau ini. Adik mau ini. Ayah tolong. Ayah tolong. Ayah tolong. Kawan, ini udah dibuka nih. Nah, ini itu gambar bulan. Itu yang terakhir. Ini dinosaurus punya adek. Pilih ini. Oke. Ini udah kebuka. Nah, aku mau celupin ini ke air. Iya, ya adek. Kakak dulu. Kayak gini. Wih, ada bunyinya. Wih. Kok bisa ada bunyinya ya? Dek, dengerin dek, ada bunyinya. Ya. Oh, Aki ayam kakek. Ini sudah cukup. Aki ayam. Tunggu dek, sebentar. Terus. Ini nyari gak berbunyi? Oh iya, berbunyi. Sekarang ini diambil ini. Sekarang diginikan dek, dek cungkil. Cungkil. Iya. Cungkil. Utaki. Oke. Sekarang nyoba aku celupin lagi biar agak enak. Oke. Oh, ini ternyata kita harus tunggu 10 menit. Ya udah, kita tunggu 10 menit aja. Tapi ini kok kotor, aku cuci dulu. Kotor. Enggak ada, gak kotor. Oh iya, kotor. Tapi ya. 1 jam kemudian. Oke teman-teman, ini udah selesai direndamnya. Dan 10 menit. Wah, udah kelihatan berlian. Juga ini. Ayo coba. Yuk, itu apa ya, Dek? Pakai ini. Iya. Iya. Wah, apaan nih? Tolong. Gini deh, gini. Wih, apaan nih? Ini loh, Dek. Gini, Dek. Ikat. Lagi
ada. Oke. Wih. Ini ya, di sini ya. Taruh sini. Dicuci. Apaannya? Wih, apa ini? Loh kan? Bagus banget. Sekarang waktunya aku cemplung, soalnya masih kotor. Coba aku lihat-lihat lagi ya. Ini masih ada. Sekarang ini aku mau celupin biar Adi ada enggak? Ya, nggak ada. Teman-teman, hadiahnya. Kan, Cici ya, aku suka banget soalnya kayak bening-bening gitu. Kalau adekku ini bisa dibuat bros. Sekarang aku juga mau bantuin adekku. Tak bantuin ya. Oke. Oke. Ada lagi nggak? Yang ini sudah selesai direndam. Satunya juga sih. Oke. Waktunya kita. Ini apa? Wih. Kalian kelihatan? Saya kira apa? Karena aku mau bahasa Inggris sebentar. Ini apa ini? Ada ratu dan ayamnya. Dinosaurus.